lain namin, iboto namin, napilok pa rin na buro namin sa duho. Na jakono nami ak pergelengan muna dari son kami pesoni do hono nami dang guys ni rohanami dang tuis ni rohanami ak hula-hula nami tungi do pinatak patu pahami molo tung songoni penakin songona tipis di dalu hamu ak pabahenan nami sobba nami tu hamu dalan nami martangi yang tutu hatai martangi yang mahamu tu amat tadi bata asa selam ditabaya kapasu-pasuna jalon nami asadong pasaton nami tu hamba karaja ni hula-hula nami tu akatik kinengro asal sona do ni akana tua-tua ma donon nami bago na marhaton menjaga tadi rubian horas mahami tutu na pasahaton badi pas-pasu tu hamba dihamu akan nama jalo botima Hal to duruk ko yang guna marubian nunga di pasata butok songo pasitu na tong kinami sa itu hatta di batama na mangguhi angka pasu-pasuna. Jadi ngabui berapa sih puluh nami panortolon nami raja nami saudara kami hasahatan niati. Oh lo. Amang parang musim nami. Tinahu mual tio binay main na penguhatan. Beda mamagotan si tio los badu mudawang madoho tu hasahatan. Masih beserta hita di horong naya jinoni hasuhutu besar. Tapu jima Tuhan di ulota dia para tikion di hamuna keluarga besar huta gaul nahuda bertami di son di sorro do hami siat tonga-tonga di huria siat paradatan sian ahadu limuna dohot sasarikat sasudi mah horong na jinomuna ima di nama kalasok kita di nama jalo pasu-pasu perbogason tulang nami dohot na tulang nami siat tuhatai marhite na bosona si dohon nami di hamu salutna di hamu na sasuhuton sayang giat ma di ulota di bagas atikyon di ramoti Tuhan jala di batulus tuas sudi mardala di bagas Allah siroha dohot dami na saribana suasana di tulang nami pengantin dohot na tulang siang hami sa tonga-tonga ni huria si dohon nami selamat menempuh hidup baru ma di hamuna sayang giat ma ripe nabi nabi munai gawe ripe nama habiarat tu di bata ripe nabui gawe tiruan tuak ka ari-ari mangihub asa pangiruan nami tutu hatta anggiak ma tutikia kanengro tikina dilehok Tuhan ma di hamuna si gawe ni anak si gawe ni boru asa gawe mata las ngerohai di tonga-tonga ni parpungatta si donon nami ditulang don tulang alhamu di pangarat toang jala semua katak pulang kanin di gereja hamuma ripe na berjolo najalo pasu-pasu perbegasot di huria haga bendame perkumpulan jalai sada si bangga hamu di jala pesan nami tu hamu na di pasarahan molotuk di pasarahan pe hamu tulang udang lupa hamu tu huria haga bendame perkumpulan ni asanggi la berbungaran hata itu hatta hitung-hitungan ni dua tuak ka tiki-tiki na lengrong ibe di hamuna akaraja nami Allah berek kami di bek kamu di son-son uling-ulingan dalatta marlas roha la memuji Tuhatta asa hubek kami terternami monotuk peholat pengantin dan upasatami songon las roha nami nak sudi mahita taruli dak kapasu-pasu na satu hatta ope dia mubati nami asa manotor hami siang hong sanhutna naginora ni hasuhuto di son asa bendamang di hami godangna disima mula-mula disima lihat na laos disima dohot hasahatan na bendamang
natin mga ala nunga dileon holong masya holongan anak dobo di hulen tuata jala i sakat dinator memak tohori koso niya gelle habi tong korsoan dan manguri gelengan gimana ai la sulia ka dong ano jadi madabo be na sinakapan ni Yobero hobe to mukira magulay lubak pikiran mamor utang mo sera kurang utang mo ananiro isok kami na saluhu na hula-hula muna saluhu na hula-hula muna hutakaw gabi ito lang. marlas ni roha jala marupo ima nang uduhon na kaningan anak dobol ni Hurian itu hatta siap bagus turunai memang satikos na ido bohan muna mamuka pardongan saribe morohani pe na manulobi rohani manulobi ima kata ni debata na pinasak na Tuhan muna asa ang gila tangi Tuhan na manangi honi gabe jupang diha mo ka las ni roh tujulono jupang ka gabe jupang akan na pinasita muna moro uduk iba jale seret roh tu Tuhan ni pasatong ngadi na padua ulo kamu pasauran saru pado jol masude di tempat Tuhan udah pasauran jangan bedakan jalan na tua-tua dan holan na tua-tua na tua-tua teh apa bere sudero na tua seniba jembolo di untuk kamui jupang muma akapas-pas na balgay sa dibata lumobi hamuri di lepas hari jarang go roy tokon golo hebero na boy kapang gay ada songonima don nabi to hamuna asa di tepah itu ma salun na pagulong muna lumobi pagdongan sa rin muna gabe jolma na lugabe na holo-holo sa muna jok pripe si oloy debata asa jupang muna las di roha marolowo daw na to muna to ano marite no roha ulo muna di song ala dong lo di kamu na musik jadi makalas cuma hami salu na hula muna apalo tongod di basa tikyon di pardongan saripyon di berenami purna las rohnani marite man no barjolo rohnani ma marame me hamen no molo tuk songoni pe ano naboy memenami nabalgadi dan nami doi mangirotang yang tutuhata asa ditupahi gulu muna jara di pas-pas hamuna saluna lumobi pengantin dok keluarga saluna buka kau mau nami Sa tabi gawe alma godang bula-bula nas baru damma tu godak sopai salut. Pantai nami. Gabi emang kali. Nagdor mami bona niya suhutong perkahutagaw. Laho manobba. Raja no persanga bami hamyo salunan nak kula-kula nami. Baik damang kodak sopa-sopa.
Tuhatta iso. Tujuan yon tubuh sikat ni bali pagada di habu saluna. Marhide pasu-pasu na bali sa Tuhatta. Jupang kana dua dapat kajar hamua. Itu do kapatare muna. Gawi akada duda sinu akabahara muna. Masabak nama ato man yang kata di dunia. Ors mahami hula-hula mo saluna. Tuadana di hamuna pagurun namin ng alihan. Matutu. Ako parmeme hamuna. Gamit ko na. Matujolo ni hada pasu-pasu pasatun namin itu hamuna. Ano para di hakum sa ano pasu-pasu joloro mana deh. Nah, gaya mak musik. Masaro kami laho parmeme yan akon namin. Bama musik nga marolobor to diki.
hami borumuna tarlumobi ma yana kon nami do parumain nami marhiti si patupaw di tangan dohot hata nauli isa hapon di batamat tong itu hami pamurumunon yana komunon asang giat atong sauk ma marhiti akapitamuna tutuhat taperding kabasa niyon yana kon namion pohon pumunon beremonon gabe rumah tangga sitiruon rumah tangga na berbahagia tujuan narion hami doron nami akaraja nami asa bagot na marhalto ma duluk na marhubian nung horas mahamit tok saluhut na pamborong muna na madjalo tugada na masikat ni dihamu na katulang nami raja nami na mangalian imahata nami tulang Sali akata bama akapaterin te seruna gajang umurda asa jumpak ta masugot aka labingan nauli kita na marhula-hula songon hatani upasa asa tano ni ajibata may tu tano perbiruan asi marohan ya maka debata di hamuna joloy mal saluhu na nasa Panginoon na mangino roham itu amat na bertua debata si saporon na tulubobi tebere na burnami asabit tak madarumiris opun na sumoro ilu purbatua asi majalah horong marohan Tuhan di pasu-pasu mahamuna Tuhan anak hamuris Tuhan boru lektorop saluhu na holan na bertua takas uju purba takasat uju akora takas cau maru masaluna takasa do mamora saat soru saat matubatian nunga saat tidak masih gabe-gabean masih orang cerita hita na marhula-hula marboru tujolon neron saat meta horas jar gabean amang permusik bapak atas berumah studio Giroha dihamu akka abang boro nami akka nagboro nami rodo hami bakbahan si jalo titi marakut songon na mamereng ima pesta halas ni rohami mirenami do buru naimon dialani i bolo tu songon pe partong nami ka boru do taro kana boru gabe do tulang dihamu akka ito las marohamu bolo la tamiyang pe nabutar baik kami tu kita selalu na ang giat may isa po debata asa boy kita marlas beroha tu akaring marigo so ni mahata sa kami dito marakot ang guru gabe tulang amang parusin nami gabe manggabe bay dawang majo kodang mulai las balo mo ma tu dang subay Gabi. gula-gula namin si Jalo titi marakut amak pandi namin amalo namin pada mang kodak sampai
tulang namin si Jaro titi marakop. Martangyak ko ma tulang akahami pamurong mo noon. Asa jomu kakasi jamon na tangan namin. Buhay tarap ugad na siya ni. Patubaw namin lao pasangapo na karajay. Tukso ko nipin na buhay tarap patubahan na sa doon namin maraja namin. Asa si titi masyopa gulang-gulang ko yung uparahop na. Tukso ko nipin na buhay tarap pasahat namin. Song-songba ni humami. Say tugudang nga ma yang go pinasula. Imahatan namin raja. Bolo betul, kami neng ro. Zona badetes na bulan ni guru namin do pat bibere namin. Alaya ang boru, magpangiro kami Tuhan. Bolo la bibere namin pero buru namin nabuhi dia kami. Ba asima roh ni debata. Sedita betuan madita sudi akapasamotan do asehaton. Soni ma sa ni hata sa kami amang boru. Gabi ito lang. Parmusin namin. Alam neng ro kami zona badetes na bulan ni guru namin do bibere namin yon. Baik kamu maju amang musik hobar na tusi. Ditanghod di bata katang yang muna tulang di sahapon may tuhami pamuro muna terlumubi ma tubere muna anak nami doho parumain nama sa dohon nami ma ditaringok pampenan ditulangi asa bagok na marhalto ma niaga tagdirubian horas mahanya tok tulang boru muna sa luhuk na namadjalo tugadda na mga sikat ni dihamuna tulang nami nabasato ni mahata nami tulang Madudu. So na dua ma nunun namin asa tinahu ma al dio binaya ma tunang suhatan. Las ba ma si dio las palung mo to asa tani. Grabe na siya. alam nito dituhami mo na niya suton baik damang kodang na partisi Grabe.
panggwari kami doon. Sudi, hula-hula namin naktulang namin. Di namabuan, si Pirniton di. Tuhami, bunan niya suhutot, terlumubi ma. Kaya anak ko namin, doon parumain namin. Asa doon namin ma, raja namin. Asa pirma poki, bahul-bahul mayang kupatsalongan. Pirma to di namin sa luhut na. Pamuro muna mga toni. Say luju-luju ma, akapangomuan. Imahatan namin. Baru mau pasalongan. Pirma to dita salu na luju-luju mana pasamautan. Raja Raja ni amang boru molo tuk songonipe. Bora si Pirito di nabo di kami. Sian hula-hula muna manis sila raja. Naros siapa kabaru dohot na udah pertama na di hutan lumon ma di hula-hula nami. Anani manupak ma amat tamat tu dia bata di ulo tadi bagas sada di ordi ramoti mahita. Siang nama muka saat tu nama ujungi. So di masa saat ni ada siap kami Tuhan muna raja ni amang boru nami. Sa tur mula tumpak amak pade nami haranong kasahat to kami ulaw-ulaw baik damang madi kami godang mula-mula las padu mo mato kodak soba-soba itong madakotor raja. Alay raja nami morotuk holat tangan marsok biar nok kami ro raja nami madakotor raja. Las marohan muna raja nami. Gabi, Alami gabi, pade raja nami. Gabi. Neng borha kami lawa manobba hula-hula nami margamani narosya pakabaru nang narong di semorong-morongon. Baik damang kodok sembah-sembah. Martangi yang mamura janabe tangi kamu hami paburu muno. Asang giat lab ganda si zaman na tangan nami. Boy terpadu pahami uding gasyani. Dinalaho pasangapur razay titik-titik kinaing do. Jadi sondol na paduan ina tua-tua. Asa si titik masih opa gulang-gulang gaya mapakarahuk na. Tuksongan ni besok ba ni umami na boy terpasat tami tu razay. Sa ituhat dari batama na basa hatto paso-paso na. Imahatan nami raja nami. untuk kami hula-hula mula rohamu manabah-nabahami mapesangap dihami raja ni hula-hula muna mani macelas do rohanami akar raja ni mangburu songon ni ina dua-dua ni hutulina daka-daka akadi di kibing-kibing rohamu marsopahami hula-hula muna di baik kamu marbunga-bunga tangan nami do tebeng atong disialani kami petong mamita tua mata nomor tua di bata
di tujuan nyarion asa rono nabi songon idok nda tua asa hujur mana pago di julu di tatian tuk tu diamu mangalaka lumobi hela dok parmen muna hela nami dok parmen muna saya tu si muda patuan persaudian jadi ngoek pe diamuna dono nami ma songon idok nda tua asa dakkan di hawa balo inda tunding gado pengucapian horas mami hula-hula muna manik na macalo marliba gadda madi hamu keluarga utagaul namanya atong bison asa borak mahita lau mar meme anak kota pita-pita tua mar utamata na martua di bata asa anggiat keluarga na dinggan keluarga na berbahagia na sida songonima pita-pita tatu Tuhan alaya kerajaan yang mangboru molotuk songoni pian non na boy terbaik kami nalau mar meme anak kota lasmaroni badan lasmaroni itu dimuna amang pade nami neng borat nami lau mar meme anak kon nami baik damang kodak par meme Saida gorena, saida gorena, saida gorena, da gorena, saida gorena, saida gorena, saida gorena.
nami dohot parumain nami. Ang giya matong ditangihod debata tangyang muna terlumobi ma kami. Ang giat niya si buat tuo di keluarga Hutagaul parumain nami yot. Si buat sanga pon di tonga-tonga ni keluarga muna margamani. Asa dapok ma akan dauli na ringgan di pagbahenan ni hamuna tuhami pemurong muna dia katangyang muna sa ipasautong matong amat na magtuwa ni bata asa dohon nami maraja nami di pagbahenan muna di namar meme raja itu parumay dohon yan akon nami asa titin na tinaw pa ma golang-golang goyang go pangarahub na otik asa bagot na marhalto ma nanyagat di Robia horas marajai napasahatong tuhami pamorong muna say hipas mahami na majalo buti ma Gabi jala oras. Jadi buha katulang. Dia muhula-hula nami. Dos ruata. Laman dipuli acara tahun. Bolotuk songonipe. Nabuhay terpasat kami. Dalam di kami yang nami. Bolotuk pe. Namar hulit tok kama namar tuis. Asa doho nang matutuso ni dok nina tua-tua. Asa titim mana tino pagolang-golak pangarahukna. Tuk songonipe nabuhay terpasat kami palas rohamuna. Amat tadi batama namang goki pasu-pasu. Jadi nuai pe. Si pulih hami mati amang boro teh. gabi tu lah Dia mu pada nabi. Gabi rasa nabi. Muarain na pangalapan mual tio alay parapat doang kupanatapan. Badamang dia mi kodak si tio-tio. Las pada butuh kasahatan. jadi ala nang bersifat marga Hutagaul lama dapat turnajai marga Manik bison ima dinaong majalo pasu-pasu pardong masaripeon anak namin nagabi helamu buru Malo-malo kita bagi nagabi parmain rak martangyang mahita raja nami dotak kena tulang di sonang giat nian pardongan saripeon nasida gabe pardongan saripeon nasaruma tua tujuan nariot jala ripe akka si hebe rituata merhitei hubuak kami di son songo sobani humami turu-turu di sipanganon molo tu songo dia peon las marohani rajai laho mapersaulion sadohon nami ma asa titin natinaw pa ma golang-golang goyang gong parahupna tuk songo nipe tupani turu-turu di sipanganon nabuhi terpasahat kami pemurung muna marga Hutagaul say gudang ma dihita yang gupinasuna matutu. Kasama kamu rajanya mangborong masyado pa kita di Bogun ya lamang muna. Alani rajanya mangborong di son roro hami hula-hula muna sa luhut na mabote kasi dilo kesaha. Tangyang nama to patua de bata. Ang dia sa pangirota to matatua de bata asa. Mulururu kamu tutoruan paso-paso na matatua de bata asa. Molo tu song pede kena buat pasatan to muna rajanya mangborong na ang guru nami asa si titik masih gopak borong-borong pengarahuna. Oh di susah dia. Deken tak pasatan itu mana raja ni. Dua tadi mata masih kau pas-pas nama lah tiga bisa lah. betul berat duduk tulang di koordinasi dah akka pacarian titik-titik kina saya juga dana masih kat di hula-hulai Bawa mo siya bebo. Ya mati tu. Taat di Semarang tu. Manabuan oke nabio 2013. Walau itu songoron dengan kabupaten nami dari 20 hari lasma barang. Tinggal kacalo masuk kami sabda dorong buang. Asal itu dia kalau nami tapi pun mana Roma yang lain orang ini. Dulu sosial dia pernah binasa nangga saya bilang mati masuk. Ini kebasahan kami Persubang.
Monate. Dihamunan na warsa nga bihami. Ama nami na nami. Terlumubi ma dihamuna sudina. Tulang nami nakula-hula nami. Lao parsalilo muna. Tugsongon ipe nabuhi. Terpakapahami Sudah bola niya di suhuton. hutan. Lasmarwani rajay. Lasmarwani Mansila raja. inatta soripada. Laho mangatur. Ipangatanan. Tui bebera ni mani. Non. Tu dong asauta nami, parsaura nauli. Dong asauta. Tu boru nami na boru mani na diuton. Parsara mo tu boru nami boru silauraja. Pika parlopanan mo turo nami papa. Pika parlopanan turo nami papa. Pika parlopanan mo tigulang nami Wah, sila. ada bobe. Di pariban nami boru manu pariban. Pariban boru ni durang pemayu. Rumah terhasian,
Tuy boto namin, lain namin. Doon tak kanaburo namin sa luhut na makahulong ihami. Di pangurupyo muna, di panupagyo muna, di ulaw, pamasamasyon niya na kami doon parumen namin, di pala sa daryon. Sinuhulong namin, tuha muna sa luhut na makahulong ihami. Maulay ito kunang makupasahat kami tuha muna. Buti ma. Manginita, imaeda, mangulubol, anak bobolo siya takas niya. Sehingga keluarga na berbahagia nasida. Tu pangoli doho koroan, bisa ngani jong dengan ni oma ade. Dengan ni oma, jiang ina kuliah HKBP dan ni berkuliah. Alay nak pesong ni, saha parhado dotong minangon di kuliah. Mangilton punguan ina, doho mangilton harta organisasi seksi na ada di kuliah HKBP dan ni berkuliah. Ima tutu eda, mengalas rohama teh. Kalau kolom nang tondi, mga saun, pergobasan ni anak, doho karunain muna di son. Senggit na keluarga na berbahagia, keluarga si Tiruon di tengah-tengah ni huta, nang tarul mobil di tengah-tengah ni dunia. So mani diharu pangoli. Dan naks yang telah kalian terima tadi dari gereja yang disampaikan oleh Bapak Pendeta. Jadi pedoman kalianlah menjalani hari baru, membuka keluarga baru di tengah-tengah keluarga besar Opung Mangiri. Jadi di son hani eda siendos di rohata adong dosa wakil datili si perumi kondi dohot arisan siendos di rohata. Ambuk kasa na mangujian tong Tuhan Yesus na dongani. Jadi di soning sehari dua hari sehari naik 2 hari. Alay si Pakamon nong kamu tu si batu muna ampolok Maulate madi tuhata maulate madi parsaurata di bagasa tikiari na uli bulan adengga na talas giroha dinang takasi tamasya doba di hamuna haha parudulan raja nami raja bolo di hamu hawa parudulami takas ma itu tu di ulauta di bagasa sadarion ima di ulaon ni boru nami dohot helanan ala hubuto kami takas hamuma tulang ni helanan Roma kami tong mendapat kamu na parudulan ala gudang ko jalo kami sinamo ni burutay ala ni di partikian Roma ay mendapat kamu molo tu so sa dia pinaboy tapasar kami so hango songot jabat iti marakuk asa dia majudulan nga lan wita bay tuwa marihita sa dani roha asa balitang pagabi tumudan sa duwa arita magabi dihita na maramarang di ulau tadi bagasa sadari tua tadi batama pasti kau pasuna ala ni pasahan
Nah, jalan. Jalan kamu. Nah, mundur mamu. Jalan. Wah, trek. Jalan ke tempat. Ya, perwakilan aja perwakilan. Tema dung daun taula sudah taula tay ima di nama jalo ke masuk ima urutta tau si sada buru da pehita di ulono bulu kami na di jolo kami na di pudi bulu kami na di jolo kami na di pudi jadi ani dimulai isa dari yo namara para ma pehita bolong di akaulata di sehari-hari na asa sa tujuh na daw sa masuk sa ating mga pote Hita ulat ka sa deryon, niling may tamangon sa unsa ito na gabi yan. Diho, jamin rapito. Kami tulang silitin marakot. Wala betul hulang kami binibirit ko ang tulang ito. Aray si suwelo kondisi, ulang bagat si Leon, unang pulasong na nagdiya di Roham, na gusto rohan namin na Rosa Samosit na mangulaw-ulaw to. Naso, ulang namin ho, bumapado. Tumpe burunganit ko, bumapado ako di rumah namin. Jadi ang kupangiruan namin sa katulang mo. Ano katulang mo ngayon? Berguplan ng gudang. Tulang mo dotongi. Pangiruan namin ito suruhan mo. Ingot tamu maahatan ni berdida na kanina di gereja. Kung nanido, tapos wala sila hono. Ala na nga maluri na karpo sa sonari. Ingot, yato mamuse maranak marburu dito ador mo ate. Pati dito lang. Tuwa mo, pera namin ate dito da. Pati dito. Oke, di hamuna par musik namin. Gari mah. Ala neng masih tabi mahami doa apa rudulami. Pada mang paludamang mang uning-uning amanya asa marsi dawi kami doa apa rudulami. Tidak payah apa. Sebagai ma'amah